Kenapa ya 1% burung hantu bisa memutar kepalanya sejauh itu? Ini bukan sihir loh, tapi biologi. Ini rahasia mereka yang luar biasa. Burung hantu bisa memutar kepalanya sampai 270 derajat, jauh lebih banyak dari manusia manapun. Gimana caranya mereka bisa melakukan ini? Pertama, burung hantu punya 14 tulang leher, sedangkan kita cuma punya 7. Itu artinya, leher mereka super fleksibel. Ditambah lagi, pembuluh darah mereka dirancang khusus untuk menjaga otak tetap teroksigenasi, bahkan saat mereka berputar-putar gila begitu. Dan ini yang keren, burung hantu nggak bisa menggerakkan matanya, jadi mereka mengandalkan lehernya yang lentur untuk melihat segala sesuatu di sekitar mereka. Benar-benar bakat yang bikin geleng-geleng kepala. Ikuti terus ya untuk fakta hewan keren lainnya.